You sabi support am, so make you dey support. Emwi na ọ kua gbe, ne I bu ẹdọ nọ na gie. Uki! Uki! Ma. Lare, lare, tie ọtuẹn gu mwẹ. Iye tie wẹ lare. Ma. Ini gu emwa na. A ma rriọ ni. I ma o. Ẹ i mu rriọ. Ọnii rhie ma wẹ mu rriọ. Iye, aye, I miẹn vbe asasa la wẹ emwa na mu evbare. Ọ la uko na na ladian, wa, yan rriọ. Yan nọ. I miẹn asasa la uko na. Yan rriọ. Ọ na, Ẹsosa! Ẹsẹ! Ẹsosa! Ẹhẹn. Ohan ma mu orhirhi ma gbe kuọe. Ọ na rhie uwu koro, ọ na rhie evbare ne imẹ gue. Mẹ ọ do vba vbe owa na ẹn. Iye o. A de ohanmwẹ na gbe ọmọ ra, ọ na gha gbe ẹko. Ẹ i vba ọre. Te ohanmwẹ gbe Ẹsosa, ọ sẹ ne ọ na la ko. Ọ na ya ye evbare. Then wẹ i gu iba. Wa bọ fi ẹkun lele erha. Emwi ne ọ khua degbe erha uhunmwu. Ne erha ọvbokhan vbene ọvbokhan na. Ẹhẹn, obẹ wẹ, erha ẹre vbene I ya le evbare ra. Nọ na, ọ wa da nọ na, ọ lẹ, ọ lẹ rre. Ẹmwẹ uwa ma nọ, wọn na gbe ọvba agbọn. Wa dẹ nẹ mẹ, ne uwa vbe fi ẹkun lele erha. Mẹ si a rẹn. Ugu ne ọ rre guọlọ uki uwa ru ẹvba ọvba agbọn. Wa gbe wẹ. Te na wẹ ma sẹ. Obọ gha ẹvba wẹ. Gha gbọn wẹ nian, gha gbọn wẹ nian. Ẹ wẹ rẹ ọdẹ mọ, the pot nọ ya eke ọ mu kuẹ nọ a. Let her keep on supporting them. That's why she's, that's why she's always asking, "What's wrong with you?" She's lucky that she's not my mother. The way I will beat her, eh? If I can never be, I can never beg you. Hey! Do you have power to beat someone? By the way, when are you coming back to school? I've missed you so much. And even the time that we used to go to Mama Adekan's shop to buy something. Ah, Okoni, I like him, ma. Ah, Okoni, on the way. Eh? You have to go and come back. Ẹ na tama ẹwe wa re. Ẹ ma tama ẹwe, susu wẹ wa. Okay. Asọsa. Emwa ne imẹ gha rẹn ẹmwẹ owa. Vbe ọ yin ọghẹ imẹ? Rhunmwuda wẹ mẹ gha rẹn ẹmwẹ emwa. Asọsa o. Evba ni gbe ye oko evba ni a gha rriọ. Wọ rriọ. Uwa mwẹ gha gbe. Ọmọ khin mwẹ, wọ rriọ. Uwa mwẹ gha gbe. Eo. Ọmọ. Ugu mọ la wẹ gbe. Ẹn. Asọsa. I wa mu ẹmwẹ ye otọ, u na ya rriọ ẹ. Ẹn? I na mu ẹmwẹ ye ukọ ni, ohan ma mu orhirhi ma gbe kọn wẹ. I ma tie ne wẹ yọ, Asọsa. Ẹn? I mu ẹmwẹ ye, I mu ẹmwẹ ya la wẹ, I mu ẹmwẹ ya la wẹ, I mu ẹmwẹ ya la wẹ, kọ kọ. Ye ti ku ẹmwẹ na. Ẹ giẹgiẹ. Asọsa, iye mwẹ, Asọsa. Ma. Ẹmwẹ ne imẹ mu hin. Diguẹ, diguẹ mama. Diguẹ, diguẹ. Yẹrẹ vbe iye uwẹ oho a. Gẹ. Ẹ kpa emwa na rre. Uwa kpa emwa na rre, nian ru ẹre. Emwa ni gue emwa na khian ye. Wa rhie ọkọ ẹ. Yẹrẹ vbe iye uwẹ nian oho a. Abo bẹ wẹ. Ọtẹn mwẹ, wẹ do. Iyọn, ma ya wa ma. Ọtẹn mwẹ, wẹ ya rẹ ọvbokhan, vbene ọ ya lu ovbi ọtuẹn Aisosa, ẹdẹdẹ ma, ẹ i na wẹ ne I do gu wẹ kun. Wẹ ghe ovbi ọtuẹn, ọ yan owa na, ẹ i na wẹ ne I rhulẹ do tama. Atuma, Atuma. Lare, dọghe ohan mwẹ ghi lu ovbi ọtẹn mwẹ, ọnii kan wẹ a? I nọ wẹ, ọnii kan wẹ. Ọ ma mu ne ima gbe kuọ, wẹ ma bu mẹ gha de owe fi o do tama mwẹ wẹ, ẹ ya ta vbe, ẹ ya. Ma gbe ọma mu. Ẹ bọ do kọ tie. Ọ ma mu ẹ fi New York, ọ ghi mẹ ni rhie ye owa, ọ gha nọ, ọmọ ni ọ wẹ nọ a, I nọ wẹ. Ne imẹ na ghi bu uwẹ rre, do dọlegbe tama wẹ. A ghẹ ru. Ugbọ ho ya, a bọ gbọn buẹ. Ne imẹ na do tama uwẹ na. Okay. Ẹhẹn. Vbene uwa khe wẹ na. Ọni mẹ. Uwẹ mẹ ye khe wẹ. Imẹ kha wa tota. Uwẹ a gbẹn wan. Tota, ọse mwẹ, uwa mẹ wu. Ẹ tu wa wu. Mẹ vbe ke mẹ rrie. Ẹhẹn, wẹ mudia, tobọ ra dẹ. Mudia, wa mẹ wu wu. Mudia khe mẹ. Ẹ kpa o. Ẹ kpa o, mudia o. Gẹ, u deghẹ ohan ni Aisosa. Vbene ọ ma na lele ẹre ke suẹn vbe na, egbe rre do khọe. Vbene a ru ẹre na, ao, ọghe ọ rre iyeke. Vbe suẹn nẹ, u vbe suẹn nẹ, obọ uwẹ vbe eva na te ọ gbẹn a, te ọ gbẹn a, I nọ ruẹ, abe te ọ khia ruẹ. A deghẹ Aisosa ma na le evba, wẹ le. Wẹ le a? Ẹo, de ne uwẹ ye vbọ yi? Ẹo, na Aisosa wa wẹ emwi kherhe, uwa deba ẹre, ọwọ na, ọ ne ye emwa na wa deba ẹre, mẹ na tu uwẹ, u deba ẹre mẹ, na rre o. Ọ mẹ uma ne uwa wẹ gba ye a? Uwẹ mẹ mọta. Eke ne ẹmwata ye, ẹ i ta. Mẹ gualọ ẹmwẹ magomago. Uviẹn ẹ i gbe yi. A deghẹ Aisosa ma na le evbare, ọ ma khẹke ne uwẹ le evbare a, abe tobọ wẹ gbin. La ẹ do fi, ọ do fi obọ ye ọmwa o. Ẹ fi obọ ye ọmwa o, wẹ tua kpe. Ah ah. Ighẹ, I wẹ ne I khama wẹ, I gha sẹ owa, ọ ma le evbare, I gha zẹ egbe vbe na. Ẹ? O, gẹ, ọ miẹn na vbe iye vbe otọ ẹre yan. Ọ miẹn erha vbe iye. Ẹ, yan. Ọ miẹn erha vbe iye. Mẹ na tuẹ, u deba mẹ. A gha vbe ọta. Erha na, na wa, na wa. Ẹsosa. Ma. Wa rrie yi? School. Vbe ya wa? Ma gbe exam vbe na. Yes, vbe na. Wa mu ẹkpo wẹ ye owa. Ya rrie owa. Dede ba ya khian mẹ vbe owa ni. Ya da mẹ go. Amẹ ru owa. Ivbabọ fi ẹkun lele wẹ, Ẹsosa. A mu uwẹ rria, I ma rẹn emwi ta nian. Lare o, de school ne erha vbe iye uwẹ rhie wẹ yi ne iran rre agbọn, ne erha vbe iye uwa na lẹ emwi ghe uwa. Iran rhie wẹ ye school, iran ke lẹ emwi ghe uwa. Ẹgiẹgiẹ ke rra owa. Exam ọ gbuẹ, Ẹsosa. Eh? Exam ọ gbuẹ a? Ela ọ gbuẹ, ela. Ẹsosa! Ẹsosa! Wa! Ya, oya! Iran la owu emia. De da ye dia agbọn rria, vbe erha vbe iye uwẹ degbe mu ya rre. Iran miẹn oya rre, iran lẹ emwi ghe uwa. Iran gbe ọvba agbọn, uwa vbe fi ẹkun lele uwa ya. Na gha lẹ emwi ghe uwa, iye uwẹ vbe lẹ emwi ghe uwa. Wa hoho a. School ne iran rhie wẹ yi, iran ke lẹ emwi ghe uwa, iran degbe de, na degbe de, iran de. Wa hoho a. Rhie school. School gbuẹ. Iran gbe ọvbokhan ya gbalọ vbe. Ẹsosa. Ọ tun mu. Evba ni wẹ ne u do mẹlẹ. I wẹ ne I ka tie ebe nẹ. Ẹmwata. Ne u ka tie ebe nẹ. Vbọ rẹn ne u tie yi? Exam vbe ọ ghi ma fẹko sotọ nẹ. Vbọ ghi kan mwẹ yọ yi? Ẹsosa, evba i rre owa na. Eh? U na wẹ ne u ka tie ebe nẹ, wẹ ke ya levba ne agbọn ya re vbe owa na. Kene uwẹ a vbe? Ẹsosa. Vbene a na miẹn wẹ uwẹ ẹre u gu mwẹ wan mwẹ rhie ukpu sotọ vbe owa na. Ne u na wẹ etalọ, etalọ ka ya mwẹ atalọ. Ne emwi biẹ erha vbe iye uwẹ vbe emwi ne iran ye vbe odọ nii. Ẹ tu khian tie ebe. Ọ ma nian. Nene bi, u ka tie ẹre, tie ẹre, tie ẹre. O, wa vbe agbọn. Ẹsosa nọ sẹ mwẹ, vbọ sunu ba wẹ? We never see you for school since how many days now? For about 2 weeks now. What happened? Why you never come school since 2 weeks? Wetin happen? How say you dey fine? Emwi rhọkpa ma sunu. Brother mwẹ wẹ irẹn ghi mwẹ igho ne ọ khian rhie mwẹ ye school. Ọ wẹ ne I tota ye owa ne I ghi gie school. Iye mwẹ wẹ ne I tota ye owa. Iye wẹ yan madam nọ, u susu. Ẹvbo madam la o, ẹvbo madam. You need to stop pretending there. Ẹsosa. Ma. Kọye. Kọye. Kọye ma. Ẹdẹ ma egbe vbe ogiẹgiẹ ọkpa ne ovbi Osa na. Wa na rhie owu erha uwa ka o. Wa na rhie ọghe iye uwa lele, wa na wẹ emwa na, wa na do si. Ẹgiẹgiẹ ke na wa, wa kpa mwa rẹ. Wa na kpa mwa rẹ. Obẹyẹ. Wa o, obẹyẹ ọgbuẹ. Wọ miẹn emwa ne u lele khian, emwa ne u tie ọse. Lare o, ore erhan ni wẹ ne u yo, yo rre na. Yo rre na. Ọni, ọ ma sẹ, wa i dẹ egbe yo. Ah, ye na, na, egbe ma rran mwẹ. Emwi ọmọ gbuẹ a. Ọ ma, iwu a ye dẹ egbe yo, wa tie, ela ọ gbuẹ a. Ọ ma nian wẹ zẹ egbe, ne imẹ wa khian na. Ẹ o, ẹ o, ya jo, ya jo. Wa ye hẹ? Wa le gbe a tie mama. Wa o, wa vbe na mu. Ẹdẹ mẹ rre gbe. Ẹdẹ mẹ gbe, wa do ta, wa do ani yin, yin gbele wẹ, emọ na ma train. Emọ na ni mwẹ home training. Ọ ma de gbe mi wẹ ọna. Ma na giẹgiẹ wẹ ni kua. See wetin I dey tell you all this while. See that woman, her heart strong. This one wey you see today na small one. The bigger one dey come. Hell. Eh? Since when dem dey talk am, you think say maybe na we just dey talk our own. Shebi today now, your eye don reach ground, you don see wetin you don do. Na now, eh, the matter don dey clear for my eye. As a matter of fact, eh, I don dey suspect that woman o. As e dey like this now, I don dey suspect that woman. As e dey, that one wey you sure say you kill am. Kill them. See, upon know say she no still dey okay o. She still get the mind, still dey machine that. She wan kill the girl, no be that. But that woman get luck o. She get luck, not my mother. If she's my mother, yeah, they bewa. See, I'm telling you o, you do not know me. I'm not like Aisha that is foolish. You are bewa. You are bewa, you know, my keke. No talk like that. Don't say Esther foolish. No. Hey, tell us, man. Hey, this should be your friend, eh? This should be really your sister. Tell her the truth. Vbene iran yan ema, ema na le owa jare. Ki, vbọ ghi? Ẹdẹ ne ọ gbe na, ẹdẹ ne ọ ma ẹ nọ. I gele wa ta wẹ, ẹdẹ nẹ na, ẹ khian gbe udian ne ọ rrọọ egbe. Rhunmwuda wẹ, uyinmwẹ ne ọ kẹkẹ ne ọ ma gba, ne uwa vbe ju ẹ yin da Ẹsosa, ẹ uyinmwẹ ne ọ gba. Rhunmwuda wẹ, odaro a ru emwi ghe, odaro a ru emwi ghe uki. Ẹ o, lare Ẹfosa. Odaro wẹ emwi ghe. Ọ ghi ye kene ọ rrọọ ọgbo. A? Ọ wẹ emwi kẹrẹ kẹ ẹmwẹ ne u mu rre na. Ẹ o, Ẹsosa wẹ emwi kere uki. Ọ nẹ ye emwa na uki. Gbọgba ya rria. Gbọgba ya rria wẹ ọmọtẹn ne okhuo owa na. La o. Ẹmwẹ ne uwẹ gualọ vba. Ẹfosa. Uyinmwẹ atosi. Uyinmwẹ ne ọ kẹkẹ. Uyinmwẹ ne ọ ma khẹke. Uyinmwẹ ne ọ ma khẹke ne a yin da ọtẹn ne uwa vbe gu ẹ yin da Ẹsosa. Wa eva wa kie rre vbọ. Wa kie rre vbọ. A do wa ma na kie rre vbọ, emwi ne uwa eva gualọ, wa gha miẹn. Wa gha miẹn. Uwẹ te bọ ni je. Wa gha miẹn. Uwẹ te bọ ni je. Uwẹ ma miẹn. Uwẹ ma miẹn. Sọsa, uwẹ ma miẹn. Wa ẹ, ne u mu lele egbe ne uwa ya sọ ifọkpa nẹ. Uwẹ mẹ gba u. Wa miẹn u. Mẹ wa, mẹ wa gbọ. Wa gbe mẹ. Oya gbe mẹ. Gbe mẹ ye ni je bu wẹ a dẹ. Oke ya. Gbe mẹ nu gẹ, ni je ku wẹ fọ wa na re. Ye na wa shi ẹ. Okpia khin. Okpia. Okpia khian kpa vbe owa na. Mẹ ọ kpa. Wẹ vbe ju ẹ. Gia tile. Gia tile ghi jere. Ma wa gba tile a. Na wa lala o. Uji ne ọ khẹke na rhie ne ọtiẹn ne ọdiọn, u mọ ẹmẹ. Ẹro ọtẹn ne kherhe avbe joja nuẹn. Ọmọ ma Alagbode, ọtẹn ẹro ne ọ joja mẹ. Ẹ, ma Alagbode, ọtẹn ẹro ne ọ joja mẹ. Wa Alagbode. Iru kha e. Okay. Yọ na wa shi ẹ. Ya ghe. Ya mu owa. Iwe na ghe. Ya mu owa ne kue mu, ya mu owa. Ya gbọn wẹ ni. Ya mu owa. Ya gbọn wẹ ni. Ki je ro wa mi, u ri da wa na vbe na. Wa mi ọ. Ẹko wa vbe, wa vbe a vbe na. Ẹko ọmọ ya vbe, wa gbe mẹ. Ọ ya gbe mẹ. Gbe mẹ. Ne kue mu. Yọ na wa shi ẹ. Mẹ gbe ra wo tẹ.